Obat batuk non-resep over the counter (OTC) atau yang bisa diperoleh dengan mudah di apotek atau supermarket belum tentu aman untuk si kecil. American Academy of Pediatrics (AAP) tidak menyarankan penggunaan jenis obat batuk ini pada anak-anak di bawah umur 4 tahun. Menurut AAP, sebagian besar obat batuk OTC mengandung beberapa bahan obat yang dapat meningkatkan risiko overdosis pada anak, terutama apabila penggunaannya dikombinasikan dengan obat-obatan lain. Selain itu, BMJ juga menelaah setiap temuan mengenai efek yang diberikan oleh obat OTC untuk menyembuhkan gejala batuk akibat flu. Hasilnya, masih sedikit bukti yang diperoleh bahwa obat OTC dapat meredakan sejumlah gejala pada penyakit tersebut. Terlebih lagi, obat OTC cenderung memiliki efek samping jika yang berdampak negatif bagi kesehatan anak dan ibu hamil. Lantas, apa yang sepatutnya dilakukan ketika si kecil terus-menerus batuk? Untungnya, masih terdapat pengobatan yang lebih aman, yaitu dengan memberikan obat batuk alami untuk anak. Untuk membuat obat batuk alami untuk anak, Anda cukup memanfaatkan bahan-bahan sederhana yang tersedia di dapur rumah. Meskipun riset terhadap dampak penggunaan obat batuk alami untuk anak masih sedikit dilakukan, sehingga tak bisa sepenuhnya menjamin menyembuhkan gejala batuk dengan tuntas. Obat batuk alami untuk anak dapat dipertimbangkan penggunaannya guna menghindari konsekuensi kesehatan yang lebih serius, seperti pada konsumsi obat batuk OTC. Pilihan obat batuk alami untuk anak. Banyak bahan alami yang bisa diolah menjadi obat batuk, tapi tidak semua memberikan efek yang sama positifnya pada setiap umur anak. Baby Center telah membagi pilihan obat batuk alami untuk anak yang disesuaikan dengan umur dan kemampuan tumbuh kembang anak seperti berikut ini. 1. Madu. Bahan alami ini tepat dipilih sebagai obat batuk alami untuk anak. Berbagai penelitian telah membuktikan bahwa madu memiliki pengaruh yang sama efektifnya dengan obat non-resep dalam mengatasi gejala batuk pada anak. Salah satunya adalah riset yang dilakukan oleh University of North Carolina melaporkan 90% peserta yang merupakan anak-anak dengan gejala batuk memperlihatkan perkembangan kondisi yang membaik setelah mengonsumsi 1,5 sendok teh madu sebagai obat batuk alami untuk anak setiap malam sebelum tidur. Sebagai obat batuk alami untuk anak, madu memang memiliki kandungan yang bersifat antibakteri yang dapat membantu melawan infeksi. Selain kandungannya yang memang ampuh menyembuhkan batuk, madu juga lebih disukai oleh anak-anak karena rasanya yang manis. Anjuran dosis madu yang diberikan sebagai obat batuk alami untuk anak menurut AAP. Umur 1-5 tahun, setengah sendok teh. Umur 6-11 tahun, 1 sendok teh. Umur 12 dan lebih 2 sendok teh. Selain memberikan obat batuk alami untuk anak ini secara langsung, Anda juga dapat melarutkan madu ke dalam air hangat agar si kecil lebih mudah menelannya. Namun hindari memberikan madu sebagai obat batuk alami untuk anak yang berusia di bawah 1 tahun. Madu berpotensi menyebabkan botulisme, yaitu kondisi keracunan serius yang dialami oleh bayi jika diberikan kepada anak berumur di bawah 12 bulan. 2. Larutan air garam untuk semua umur. Saat mengalami batuk, anak juga kerap mengalami gejala hidung tersumbat akibat produksi lendir
yang berlebih. Lendir ini nantinya akan turun ke bagian belakang tenggorokan dan turut memicu terjadinya batuk. Anda dapat mempersiapkan sebuah ramuan obat batuk alami untuk anak dengan mencampur setengah sendok teh garam ke dalam 1 gelas air yang telah dipanaskan terlebih dahulu. Dalam membuat larutan obat batuk alami untuk anak dari air garam ini, pastikan Anda telah merebus air yang akan digunakan selama 3-5 menit. Hal ini dilakukan guna membasmi bakteri yang terdapat di dalam air. Apabila ikut masuk ke dalam saluran napas, bakteri tersebut justru mampu menyebabkan infeksi yang lebih serius. Bakteri lain juga dapat berkembang di dalam larutan. Maka jangan gunakan larutan air garam jika telah dibiarkan selama lebih dari 24 jam. Anak yang berumur di bawah 2 tahun umumnya masih kesulitan untuk mengeluarkan lendir dari dalam hidung. Meneteskan air garam ke dalam lubang hidungnya dapat membantu menghilangkan lendir, sehingga ia dapat bernapas dengan lebih lancar. Meskipun terlihat mudah, Anda harus memastikan si kecil tidak tersedak oleh larutan obat batuk alami untuk anak dari air garam. Ikuti langkah-langkah berikut ketika meneteskan obat batuk alami untuk anak ini ke lubang hidungnya. 1. Posisikan kepala anak agar menenggak ke arah atas. Gunakan alat bantu seperti bantal, kain, atau handuk untuk menopang kepalanya. 2. Teteskan 2-3 larutan air garam ke masing-masing lubang hidungnya. 3. Pijat dengan lembut permukaan hidungnya dan tunggu selama beberapa menit sampai larutan air garam bereaksi mengencerkan lendir. 4. Agar lebih aman, Anda dapat menggunakan aspirator sebagai alat bantu. 3. Berkumur dengan air garam. Anak yang berumur 4 tahun ke atas biasanya sudah mengetahui bagaimana cara berkumur dengan benar, selain diteteskan ke dalam hidung. Larutan obat batuk alami untuk anak dari air garam yang sama juga dapat digunakan sebagai obat kumur yang mampu mencegah penumbuhan bakteri yang menginfeksi tenggorokan. Larutkan setengah sendok teh garam ke dalam segelas air hangat. Agar rasanya terasa lebih menyegarkan, Anda dapat menambah perasan lemon. Kemudian berkumurlah menggunakan larutan obat batuk alami untuk anak ini 3-4 kali dalam sehari. Untuk menghindari larutan garam tertelan, ajarkan anak untuk menegakkan kepalanya ketika berkumur. Jangan ragu untuk mempraktikkannya terlebih dahulu sehingga si kecil lebih mudah mengikuti. Rutin berkumur menggunakan obat batuk alami untuk anak ini juga dapat membantu menjaga kesehatan tenggorokan, mencegah pembekakan di area mulut dan menjaga napas tetap segar. 4. Makan makanan berkuah dan hangat dapat melegakan tenggorokan dan mengatasi keluhan kesehatan lainnya seperti kelelahan, sesak napas dan demam. Dengan khasiatnya ini, makanan berkuah dapat menjadi pilihan obat batuk alami untuk anak. Selain makanan, minuman hangat seperti teh herbal atau chamomile juga dapat menjadi obat batuk alami untuk anak. Akan tetapi, alangkah baiknya untuk berkonsultasi terlebih dahulu pada dokter mengenai produk teh herbal yang aman dikonsumsi sebagai obat batuk alami untuk anak. Untuk bayi yang masih dalam masa penyesuaian mengonsumsi makanan berkuah, Anda bisa memberikannya sup kaldu tulang sebagai obat batuk alami untuk anak. Selain ampuh mengencerkan dahak di saluran pernapasan, kaldu tulang juga dapat meningkatkan sistem ketebalan dan kemampuan detoksifikasi di dalam tubuh.